Servisu Sosiedade Sivíl fó apoiu umanitária ba oan-kiak na'in hitu iha munisípiu Manufahi. Prezidénsia Repúblika liuhusi Servisu Sosiedade Sivíl fó apoiu umanitáriu ba oan-kiak na'in hitu iha munisípiu Manufahi, postu administrativu Alas, suku Dotik. Hafoin simu tiha apoiu hirak-ne'e, Ermelinda da Conceição hanesan oan-feto boot iha família ne'e, ho matan-been hato'o agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé la haluha sira, hodi tulun sira iha situasaun difisil ne'e. Iha fatin hanesan, asesór sosiedade sivíl Prezidénsia Repúblika, Quintelino Moniz hateten, apoiu hirak-ne'e husi Prezidénsia Repúblika atu hakmaan netik sira-nia terus, tanba haree sira-nia kondisaun moris ne'ebé difisil tebes. Asesór ne'e hateten, sei informa mós ba Prezidente atu nune'e bele apoiu konstrui netik uma simples ida ba alin na'in hirak-ne'e, inklui haree mós sira-nia estudu. Nune'e mós, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, loroloron iha tempu sábadu no domingu, Prezidénsia Repúblika kontinua tulun povu ki'ik sira. Nesesidade báziku ne'ebé Servisu Sosiedade Sivíl entrega mak hanesan foos, mina, materiál sira dapur nian, kolxaun, manta no seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News.